السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugungi kundagi dunyo ahvollarin bardigi bilishadi. Har bir yerda bölük jana fitna chagimchilik bo'lib жатadi. Islom dinine qarshi bo'lgan kuchlar murunda men bir qancha jolu aytganday ushul ahvollardan sebepkari deb musulmonlarni günölöşöt. Tura bir musulmon toptor jana uyumdar islom dininin atinan musulmon ülkelerinde da musulmon emas ülkelerde da mana ushunday qilliqlarni ko'rsatib keluvdi. Ularning bu qiligi zulmduk jana mikochilikdan boshqa hech narsa emas. Jana islom o'quvlari bilan ularning hech qanday aloqasi yo'q. Biroq dagi bir chindik qandaydir bir atayin ish planining negizinde musulmonlarning arasida mana o'shunday qirdal yaratilgan, jana yaratilib kelinuvdi. Jalpisinan öz dörünün jeki qiziqchiliklari uchun mana o'shunday kuchlarning qo'lunda o'ynab jatgan o'zimchul musulmonlar jana 200 dollargina islom dinini zalal keltirishgan. O'shinsida dunyodagi jalb qirdali o'ta hurch. Bir musulmonlardan tura emas ishterining aynan islom dinini qarshi bo'lgan kuchlar islom dinin jamanati qiluvga yaxshi mumkinchilikni tavishgan. Belgili bo'lganday biz Ahmadi musulmonlarda o'shundan ulam alardan tuzagina tushib jatamiz. Bizde tanigandar Ahmadiya musulmon jamoatining ta'limi jana amali suyu muhabbat jana bir tuvanchilikdan boshqa hech narsa emas deb bilishadi. Biroq jalp odamlar bizde da jalpisinan media musulmonlar jana islom dini jonindo taratgan tushunuktoy yeli o'ylashadi. Bir o'lkalardan ulutchul uyumdari jana partiyalari qandaydir bir so'zni ugunuda qalashpay o'shunday yeli tura emas ma'milalar jana o'ylarga jarasha amal qiluvga yeli bosim jasashad. Germaniyaning chigish bölügünde da o'shunday qarshilikka qavilganmiz. Jana jakin arada shaylov bo'la turgan Gollandiyada dagi xuddi o'shunday Yevropaning boshqa o'lkalarida da o'ng tarafdagi partiyalar kuchab boruvda.
Amerika'nın ahvalı silerden aldıngarda turat. Alemi Ahmadiler Müslüman bolgun uçun gına emes, Müslüman ülkelöründe Ahmadi ekindigi uçunda mına oşunday kısımdardı başından ötkürüp kelüdü. Biz Allah Ta'ala'nın vadasına layık kelgen jarçeni vada kılıngan Mesih Cana Mahdi Aleyhisselam'de kabul kılgan digi bir suçun gana oşunday bolup jatat. Pakistan'da bolso mikaçilik nizamdardın ayınan Moldolor öz oylogonun kılışat. Jana Moldolordan korkup sotorda adiletsizlik kılıga argasız. Birok hazırki kundo Aljerya'dagi sotorda mana oşunday joldu tanda balgan. Tagera kayıtkanda alim suroy Moldolordan korkup beygüno Ahmadi Müslümanlarga jala jap alarda turmogo salıp jatşat. Hazırki uçurda Aljer'de 16 Ahmadi Müslüman Ahmadi ekindigi uchun kamalışkan. Mana oşundoy kırdalda Ahmadi Müslümanlar emni kulu kerek. Bizde kandaydır bir dünyaluk birlik da yok. Kandaydır bir dünyaluk baylık jana neft akçası da yok. Ova bir nerse bar. Aga dünyadagu ar bir Ahmadi Müslüman jakşi gongul burusu kerek. Bul ibadettar sadagalar jana Allah Ta'ala'dan keçirim surovar kalu Allah Ta'ala'ga jakindo. Mana usulele nerseler Allah Ta'ala'nın rahim dulugun kıymalga keltiret. Jana adam balası Allah Ta'ala'nın panasına kirep ketet. Men muronku kutbalarımda ibadettar jana özgöço namazde atkaruga çakırganmın. Bugün sadakalar jana istiğfar Allah Ta'ala'dan geçirim suro jonundo kövrök söz kılam. Sebebi Allah Ta'ala'nın rahim duluğuna yetiştirucu kuraldar. Adamden içinde çeksiz kemçilikler var. Köpçülük uçurda biz dünyalık işlerminin alıkten gendigi bir suçun öz ibadettarımızda jakşilap atkara albayız. Kandaydır bir jeke kıyınçılık tuş gelse gana bira sadakaga gongul buravız demeyi de yok. İstiğfar Allah Ta'ala'dan geçirim suro jakka kanday gongul buru kerek bolso hoşundoy gongul burbayız. Eğer de aramızdaki her bir adam özümüzü tekşirip taldap çıksak anda köpçülüğümüz oşolordun aksen atkarbagan digibis açık aykın bolup kalat. Demek eğer Allah Ta'ala'nın bereşindigini yetişuğunu kalasak anen rahim duluğun kıymalga keltirip düşmandardan jana karşılaştardın hareketlerin ilgiliksizlikке uçuratucu bolunu kalasak anda biz Allah Ta'ala'nın razıçılığına jana anen keçirim duluğunu tatiktu kılaturgan oşul amaldardı atkaruga bari bir gongul buruşuvuz gerek. Allah Ta'ala emnege men tobo istiğfar jana sadagalarda kabul kılam deb aytkan. Sebebi seler tobo jana istiğfarga gongul burgula. Natijada men silerden kıyınçılıklarıngardı, tinçsizliklarıngardı ketirip silerde özümü jakındatayın. Silerdin murun ketirgen günahlarıngordu keçirip çinnigi pende bolungar uchun silerge kuch kuvvet bereyin jana silerge rahim kılayın. Misali Kur'an-ı Kerim'deki tümöndogdoy ayette da Allah Ta'ala munday deb aytat. Alam ya'lamu ennallahu ve yakbalut tawbata an ibadihi ve ya'khudhu sadaqati ve ennallaha huvet tawwabur rahim. Allah Ta'ala gana
özünün pendelerinin tobosun kabul kıların. Jana sadagalarda kabul kıların alar bilishpeybi. Allah Ta'ala gına tobok kabul kılıçu. Jana kayra rahim kılıçu. Sadaga jana duanin mani lulugu. Jana lardın ortasındaki laka baylaniş yönünde bir uçurda vada kılıngan Mesih jana Mahdi Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselamınday deb aytkan. Sadaga sözü sidik sözünün alıngan. Kaçan kimdir biro Allah Ta'ala yolunda sadaga berse, anda Allah Ta'ala minin çinçildik alakası barikindigi malum bolur. Ekinçesi bul dua. Dua minin yürekte kandaydır bir jalınıp jalvaru ahvalı payda bolur. Yürekte jalınıp jalvaru ahvalın payda kıla turgan nerse bul dua. Duada kandaydır bir kurmandik bar. Sidik çinçildik. Jana dua degen usul ikke nerse nasip etse anda bul kandaydır bir darlo. Eğer de usul ikke nerse nasip etse anda bul kandaydır bir igilik tu darilo bol sanalat. Demek istiğfar. Allah Ta'ala'dan geçirim soru da kandaydır bir dua. Kaçan adam balası öz günahları jana ayıp kemçiliklerin öz moynuna alıp dua kılsa anda kandaydır bir jalınıp jalvaru jana tolkundo payda bolur jana payda bolusu gerek. Yürekte kandaydır bir muğduluk payda boluş gerek. Jondan jon dil menen elle astagfirullah men Allah Ta'aladan geçirim surayım degen sözlerdi ulam kaytalab öz gönglün Allah Ta'alaga burunun orduna kandaydır bir başka jakka karatu menen maksat müddavus işki aşpayt. Kıskası Allah Ta'ala dualarda kabul kılat jana tinchsizlik ahvalda Allah Ta'ala'nın rahim duluğuna tatıktu bolu uchun berilgen sadagalarda Allah Ta'ala kabul kılat. Anan kaçan adam balası kele çekti men öz ayıp kemçilikterimen saktanuga jakşila barkıt kılam dep söz da berse oşondo elle Allah Ta'ala'nın rahim duluğun özünü tartı uchun hareket da kılsa anda Allah Ta'ala suyuktu peygamber biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkalu bizke tümön kudoy kuş haberde da bergen. Oşondo elle dualar jana sadagalarda kabul kulu masalesin dage çeçmele munday dep aytkan. Menin pendelerimi aytı koygula. Eğer menin pendem meni közdoy bir kadam basıp gelse men ane közdoy iki kadam basıp baram. Eğer menin pendem meni közdoy tez basıp gelse anda men çurka baram. Demek Allah Ta'ala'nın rahim duluğunun kandaydır bir çeği yok. Andan tişkare suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday debda aytkan. Allah Ta'ala öto abir du, öto jomart, öto merim du, kaçan pende, öz koldorun anın aldına sunuş kılsa, alarda boş jana igiliksiz kaytarudan tartınat. Ova pende surap, jatkan je khalab jatkan natijalardin dal oşondoy, jana oşolele vakta çıgışı zarilemes. Kede Allah Ta'ala'nın danışman duluğu aslında bir münettün kiyin kandaydır bir başka hükmada oşul dualar jana sadagalardın natijaları çıgıp jatkan bolur. Kede daro ele an natijaları çıgıp kalat. Demek Allah Ta'ala'nın men dualarda kabul kılam, istiğfarda kabul kılam, jana sadagalarda kabul kılam dep aytkanlığına bekim işenu gerek. Tagirak aytkanda adam balası öz günahları üçün keçirim surap jatkan bolsa, kelechekte günahlar jana ayıp kemçiliklerden saktanuga söz berip jatkan bolsa, anan jakşilap hareket tak kılıp jatkan bolsa, anda Allah Ta'ala ani kabul kılar jana ar turdu sarsanalar jana kıyınçılıklardan kutkarat. Her daim biluvuz gerek. Allah Ta'ala bizden jürük doğru ustogu ahvalde bilir. Oşun üçün
kojo ko'rsinlik uchun qilingan amallarimiz anin oldinda qabul bo'lmaydi. ये कामिल ईमान होना चाहिए। Eğerde chin yurakdan amallar kılınsa, anda suyuklu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytganday Allah Taalalardı sığlıksız je natijasiz kaltırbaydı. जब इंसान अपने गुनाहों से Allah Taala özünün pendelerini uşunçalik meremdu suyuklu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytganday anen meremduluğunun ahval uşunday की परेशानियों sadaga berugo kuchu jetpegen derdin jakshi nerselerge amal kılısu jana jamanchiliklardan kaytusu elle alarda sadaka sobuna tatiktu kılar. हमारे Başkalarga payda keltiru uchun alar kılgın ibadatları Allah Taaladan kechirim so'rosu jana jakshi amaldarde ibadatlar jana Allah Taaladan kechirim so'roqmasinda Allah Taalaning aldinda qabul bo'luv menen birge al jakshi amaldar sadaqalar sobunada tatiktu bo'lib jatgan bo'lot. अल्लाह ताला तो इस कदर मेहरबान है Kuchu jetken bir adam sadaqalarda beru jolu menen alib jatgan so'bko tete so'btu qandaydir bir qarapayım adam egerde başka buyruqlarga amal qilib jatgan bolsa özünün ak niyetuluğunun sebebinin alib jatgan bolot. Demek बुरी बातों से bizge ayıp kemchiliklerimizden saktanu jol jobolorun gana üretpöstün siler ayıp kemchilikler jana günahlardan saktanu uchun qila turgan amaldaringlarni qabul qilib silerde qiyinchiliklar jana bale qirsiqlardan qutqaram deb aytgan ushunchalik merimdu Xudoyga qanchalik shukrchilik qiluvimiz kerak. कि हाँ मकबूल होंगी वहाँ Kıskası or kırdaldan çıgunun usulguna yol jobosu var. रात का सवाब Biz cin yürekten öz ibadetlerimiz, jana dualarımızı atkarıp Allah Taala'nın aldına jığılıp cemaat katarida, jeki adım katarida istiğfarga basım jasab, sadaqalarga gogul buruşubuz kerak. बाकी अहकामात पर अमल कर रहा है सदकात के Vada qilingan Masih jana Mahdi Hazrati Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom sadaqa jana istighfardin mani mazmundarinin terin dulugun aytib bir top har turdu uchurlarda so'z qilgan. जिसने ना सिर्फ Alardin ayrimdarin hozir aytib berim. कमजोरियों से बचने के तरीके सिखाए Istighfardin haqiqatin bayondab va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom bunday deb aytadi. तुम कमजोरियों और गुनाहों से बचने के लिए Günah bul adam balasının करते हुए kanına arlaşıp ketken kandaydır bir kurt. Birokane istiğfar kulu menen gana dari logo bolot. यही जरिया है कि हम İstiğfar digen emni. और अपनी दुआओं İstiğfar bul bisten bolup ötkün. Günahlar jana biz ketirgin hatalardın jaman natijalarinan Allah Taala bizde saktasın. को तवज्जो करें जमाती तौर पर भी और Oşundu öyle hazırınca bolbogon birok alarda kılı jöndüm dulugu adımda bar al cüz berusu mümkün je adımda kandaydir bir güçtor bar bolup adımda günah jakale barusu mümkün alar cüz dele verbesin. Al günahlar bizden kolubustan kelbesin. हकीकत Alar anen içinde ele kuyup külgo aylanıp ketsin. कि गुनाह एक Bul istiğfar. जो इंसान के Tagira kayıtkanda murun jasalgan günahlardu keçiru uchunda kelechekte günahlardan saktanu uchunda istiğfarga buyurulgan. कि जो गुनाह साफ Natijada Allah Taala'nın rahimdulugu kıymalga kelip al özünün meremduluktorun jana berişinterin bizge tartulap tursun. और जो बिल्कुल Bul öt öyle korkunçtu mezgil. Oşun üçün toba keltiru jana istiğfar kılu menen alekteni turgula jana की ताकतें jan dünyon gordu tekşirip turgula. की तरफ ले जा सकती हैं Har bir din jana kom öküldörü oşundu ele kitebeleri sadagalar menen azap keçiktirirler
deb ishonishir. ये इस्तिगफार है। Biroq azab kelayotgandan kechiktiriladi. Azab kelgandan keyin takir kechikmaydi. और आइंदा गुनाहों से Oşunduktan silerden kezeginger kelelikle Jana Allah Taala silerde korgosun deb hazırtadan istiğfar kılgıla jana tobo keltirugo kirişkile. ये वक्त बड़े खौफ का है। Hazırınca mayda çüydo kıyınçılıklar bar. Aldığımızda mayda barat kıyınçılıklar görünüp jatar. Birok dünyanın tura emes jakka bagit algandığı, adam balasının tizginsiz bolup bara jatkandığı, Allah Taala'nın narazı kıla turgan hareketlerden jasalip jatkandığı adam balasının anin öz kolunan kele turgan oroyunduktu közdoy turtup jatar. तुम अभी से इस्तिगफार करो। Dünya Allah Taala'nın narazılığın küçötüp jatar. Demek mına uşunday o mezgilde biz vada kılıngan Mesih jana Mahdi Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam'da kabul kılganlardan mildeti bul. Biz söz bustu yaman tasirlerden sakto uchun tobo keltiru jana istiğfar kılıuga basım jasominen birgi jalpisinan Allah Taala dunyoga da akıl bersin deb alar uchun da dua kılıuğuz gerek. İstiğfardın hakikatin bayanda bir yerde vada kılıngan Mesih jana Mahdi Aleyhisselam munday deb aytat. Kur'an-ı Kerim Allah Taala'nın tümün kudoy iki atin sunuştaganin bilişimiz gerek. वक्त में हज़रत मसीह मौद Al-Hayyu jana Al-Kayyum. मानने वालों का Al-Hayyu özü tiru jana başkalarga jasho tartulochu digen manini bildiret. Al-Kayyum तौबा और इस्तिगफार पर जोर दें। özü turuktu jana başkalardan turuktuluğuna tiröç digen manini tuyuntat. Her bir nersenin करते हुए körünü jana kömüsko turuktuluğu jana jashosu uşulele iki sapatka tayanat. जानना चाहिए कि अल्लाह ताला Demek hayyu sözü aga ibadet kılınsan digende talep kılat. अल हई और अल कय्यूम Kudum Al-Fatiha suresinde İyyâke na'budu sagagına ibadet kılaves digen sözdor minen çağudırılgan siyaktu. खुद कायम Al-Kayyumu andan tayaneç talep kılunu kalay. Al-İyyâke nasta'in biz sinden gına yardım surayviz sözü minen çağudırılgan. बस Hayyu sözü ibadet kulunu talep kılgan diginin sebebi al jaratkan. Anan jaratkandan king taşlap koygan emas. फातिहा में Misal kayse bir imaratte salgan kuruchunun kaytishi menen al imaratka kandaydir bir zalal kelbey. Birok adam balasi kandaygina jagday bolbosun Allah Taalaga muhtaj bolup turat. इबादत को इसलिए चाहते Oşunduktan Allah Taala'dan kuch kuvvete surap turu ötöyle zarıl. छोड़ नहीं दिया। İstiğfar da uşul. जैसे Allah Taala'dan günahlardan saktanuga kuch kuvvet surap turu kerek. उसके मर जाने से Aga ibadet kulu uchun kuch kuvvete talab qilib turu kerek. खुदा की जरूरत हर Ushul kuch kuvvete talab qilunu ele istiğfar deb aytgan. कि खुदा से ताकत तलब करते रहे। İstiğfardan tukku hakikati यही इस्तिगफार oshulgana. अल्लाह ताला से Keyinchirek gunoh keltirib turgan odamlar uchun anin jamoat natijalarining sakto maqsadinda anin manisi kengaytirilgan. और ये ताकत तलब करना जो है फरमाया Birok tukku manisi bul pendechilikke tandik ayb kemchiliklerden sakto. असल हकीकत इस्तिगफार की तो ये है। Oşunduktan adamzat bolup istiğfardan muhtajlığına işenmegen adamde adepsiz din bezer ekinin aytgan. उनके बुरे नताइज से Allah Taalaga jakin do uchun tobo keltiru jana istiğfar kulunun manidulugun bayandap vada kılıngan Mesih jana Mahdi Hazreti Mirza Gulam Ahmad Aleyhisselam munday deb aytat. वो बेअदब दहरिया है। Adam balası ötöyle büyük maksat uchun jiberilgan. Al maqsadde Aleyhisselam munday deb chechmelagan. तौबा इस्तिगफार की अहमियत बयान फरमा Adigende adam balası öz ahvalında kandaydir bir taza özgürlüğünü jaratusu kerek. Adam uchun bu ötöyle büyük iş. आपने ये बयान फरमाई
o'z ahvollarida qandaydir bir toza o'zgaruvni yaratsin. पाक तब्दीली पैदा करे। alloh taolo meni eldeshsin, ani norozi qilmasin, jana emni maqsad meni dunyoga kelganin bilsin. Adam balasi qanday maqsad meni dunyoga kelganinda bilusu kerak. पता करे कि किस गरज के लिए दुनिया में आए। Biz bilgen biztey jana Allah taolada aytib berganday Allah taolaga ibodat qilib, aga jakendo degan maqsad menen kelgan. अल्लाह ने बयान भी Ali alayhissalom munday deb aytadi. Adam balasi o'to'yli buyuk maqsad menen jiberilgan. Biroq qachon mezgil kelib, al o'shul maqsadni ishga oshirmaganda Alloh taolo ane yo'q qilib qo'yadi. आता है और वो Emi qaysi bir xizmatchiga qarag'ila. Al yaxshi ishlavaganda anin ko'joyunu ane aydab saladi. वो ठीक काम नहीं करता, Anday bo'lsa, o'z mildatin atkarvagan odamni Alloh taolo emniga tiru qaltirsin. वजूद को क्यों कर कायम रखे जो अपने Ali alayhissalom misoli keltirib munday deb aytadi. अब मिसाल देते Bizden Mirza sahib taqtab aytganda va'da qilingan Masih Mahdi alayhissalomdan marhum atasi 50 yilgacha odamlarni darilab kelgan. Al maga qandaydir bir ishonimdu dari tavilgan yo'q deb aytchu. Chindiginde Allah taolaning amrisiz, buyrug'isiz odam balasining ichine kire turgan har bir bo'lukcho hech qachon foyda keltira olmaydi. फरमाया कि तौबा और Allah taolo bereshindik qilsin deb ko'p tavba keltiruvjani istig'for qilib kerak. जब खुदा ताला का फजल आता है, Qachon Allah taolaning bereshindigi kelsa, duo da qabul bo'lib qoladi. ने यही फरमाया है Allah taolo duo so'rag'ila, men ani qabul qilam deb aytgan. कज़ा व कदर मानो। Alime kede menin taqdirimma mo'yinsunug'ila deb aytgan. Va'da qilingan Masih Mahdi alayhissalom bunday deb aytadi. O'shundukdan Allah taoladan buyruq kelmayincha men duoning qabul bo'lsin, ko'p tile kutpoyim. बस खुदा के फजल पर निगाह रखनी चाहिए। Adam balasi o'to'yli alsiz jana, arg'asiz. O'shundukdan Allah taolaning bereshindigini qarov kerak. खुदा ताला पर Allah taolaning bereshindigini qarov uchun har vaqt Allah taolaga qarov kerak jana. Ane menen baylanishib turu zaril. अल्लाह ताला का हक अदा Tövbe keltirib istig'for qilish kerak. Alloh taolaning haq huquqlarini jana anin pendelerinin haq huquqlarini atkaru kerak. रोना और सदकात Jalnib jalvaru jana sadaqalar chiqarilgan hukmduda kechiktirib degan masalani bayon qilib alayhissalom bunday deb aytadi. कामयाबी के लिए Qutuluga yetishu uchun duo o'ta cho'ng qural. Yunus alayhissalomning qavmi jalnib jalvaru jana duo sebebinin kele turgan azobdan saqlanib qolgan. Mening fikrimcha mug'azabat deb mug'azabatni aytishadi. उसमें Taqtab aytganda o'zaro achulanu jana bir-birini qapa bo'lu je kimdir birovning so'zini achulanu. Mening nazarimda shunday achulanu jana norozilikni bildiruvni mug'azabat deb aytishadi. Hud deb baliqni aytishadi jana nun deb tezlikni da baliqni da aytishadi. Demak Hazrati Yunus alayhissalomning o'shul ahvol qandaydir bir mug'azabat norozilik ahvoli bo'ldi. Negizinin azobdan kechiktiriluvsunun aynan anda men aytgan oldin ala xabar jana so'ragan duo bekerga ketdi degan tarnich paydo bo'lgan. O'shunday ele emnega mening so'zim o'rindalgan emas degan o'yda aga kelgan. Mana o'shul ele ahvol mug'azibat tarnich ahvol bo'ldi. Munda Alloh taolo taqdirde da o'zgartib jiberadi. O'shunday ele jalnim jalvaru jana sadaqalar chiqarilgan hukmduda o'zgartib degan sabaq ibrat bor. Qayrimduluk usuldarda da o'shundan ele chiqqan. Mana shunday yo'l jo'bolar Alloh taolani rozi qiladi. Tushtordu joru ilmler bo'yicha mal mulk bor deb hisoblanadi. O'shundukdan sadaqa beru jon beru degandik. Adam balasi sadaqa bergan vaqtda qanchalik chindik jana turqulukni ko'rgizadi. Chindigida qandaydir bir narsani ish yuzunda ishga oshirmay, tek kuru so'zlar bilan hech qanday natija chiqmaydi.
sadagane sadaga deb aytunun sebebi al çinçildarde belgelep körsetir. Göre Mansur degan kitapte Hazreti Yunus aleyhisselam'ın okuyalarında anin tumenkudoy sozu yazılgan. Kaçan kimdir biro senin aldınga kelgende saga rahim kilerin men aldindan ele bilçu elem. Allah Taala aga rahim kılat. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselam'ın bir cinde aytkan jana Al-Badr gazetasında yengre çağıldirilgan tumenkudoy okuyası bar. Kadiyan degan ayıldan başka yerden bir adamlar kelişken Cuma namazından keyin vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselamda Aljer'de oturgan. Gazeta haberçilerinin yazışınca Cuma namazından keyin Kadiyan aylanasından kelgen adamlar bayat berişken. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselam'a namaz atkaru, rozo karmo, her türlü zulümlükten saktanu jana başka temalarda kıskaça kayrılu jasap munday deb nasat kılgan. Öz uyu bilen gördi. Ayaldardı, kızdardı jana baldardı jakşılıkka çakırgıla. Egerde bak daraktar jana eginde jakşılap sugarılbasa andalar mömü jemiş baylabay. Kudum oşunday jürüp jakşılıktar susu menen sugarılbasa anda adam balası hiç nersege tatbay. Aleyhisselam'ın aytımında üylordo jakşılıktar yönünde söz bolup turu kerek. Natijada dualarga da istigfarga da başka jakşı amallarga da gongul burulup tursun. Uşulele su minen jakşılıklar köçötü ösü bönügöt iman bekimdeydi. Yazgandardın yazışınca Aleyhisselam oyun külkü jana mazık tapşıldın do jindarından da oğlak boluga basa belgilip nasat kılgan. Andan keyin sadaga jana dua minen bale kırsık artka kaytırlar degen paygambarlar osiyatin eske salgan. Eger sadaga beru uchun akçangar bolboso anda birogo bir çelek su tolturup bergile. Tagra aytkanda kandaydir bir kudukka çelek salep su minen tolturup bergile. Bul da sadaga deb isepteler. Öz mal mulk jana mehnat menen kimdir birogo hizmet kılu bul da sadaga bolup sanala. Demek Allah Taala'nın bereşindigine yetişi uchun ibadatlarda atkaru minen birge ar turdu zulümdük jana zombuluktan saktanu da zaril. Adamdarga yardım beru da zaril. Üylorda kövrök vakti dünyalıq külkü zoktor jana koңгул açuçuluklar menen ötkürünün orduna jakşı kep sozdo suylogo çakırı kerek. Kandaydır bir mazıktalıp jatkan başkalar şildingdan jatkan jindardan da saktanu kerek. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytkanday uşul jakşı işlerde jaso sadaka bolup sanalat. Adamdarga yardım beruda sadaka. Adamdardın kiyinçiliklerin alıp saluda sadaka bolup isepteler. Demek buljakka gongul burubus kerek. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselam bir uçurda munday deb aytkan. Bardik dindir bir ozdon sadaka jana kayrımdu işler menen bale kırsık keçiktirilet deb aytışat. Bale kırsıktin kelusu jönündө Allah Taala aldın ala haber berse al haber vaid azabtu aldın ala haber deb atalat. Demek sadaka beru jana kayrımdu işler kılu toba keltiru jana Allah Taalaga kayrılu jolu menen vaid vada berilgen azab degen aldın ala haberda keçiktirilişi mümkün. 124.000 peygamber sadakalar menen bale kırsık artka kaytırlar deb işenişçu. Eger bale kırsık kandaydır bir keçiktirilgis nerse bolsa anda sadaka beru jana kayrımdu işlerden bar tekke keter. Demek Allah Taala men sadakalardı kabul kılam deb aytkandan keyin atugul kebir uçurlarda öz peygamberler jana elçiler arkalı aldın ala bergin eskertmelerden keyin da kabul alu kuduretine kudum elle Yunus aleyhisselam'ın kavmi jönündө aytılgan aldın ala eskertme haber seyaktu. Hanen kavmi dua sadaka jana jalnip jalbaru menen saktanıp kaldı. Jana oroyunduk jönündögü aldın ala haber artka kaytarıldı. Demek egerde peygamberler tarafından aytılgan aldın ala haberler sadaka beru jana kayrımdu işler menen keçiktirilse anda adam balasının öz amaldarının natijasında
Allah Ta'ala'nı estin çıgarunun neticesinde tuş kelgen kıyınçlıklar emnege Allah Ta'ala jakka hayrulu, istiğfar kulu, tobo keltiru, jana sadagalar beru menen kechiktirilbeyt. Albatta kechiktirilishi mumkin. Bul uchun birgina shart bor. Bizden jalnib jalvarubuz, dua kulubuz, jana sadaga berubuzda Allah Ta'ala'nın buyruguna layıklı bolsun. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir uçurda munday deb aytgan. Sadaga Allah Ta'ala'nın açusun basar, jana jamanchilik ölümünün saktayıp, anan meyli jarım kurmaga finike kuchungor jetse da sadaga berip otun saktangıla deb aytgan. Jugoruda biz al sallallahu aleyhi ve sellem'den jakshi nerselerge amal kulu, jana jaman nerselerden oğlak boluda sadaga bolup sanalar degen nasatinda ukkanыбыз. Demek uşul nerselerge ardayım ko'ngil burubuz kerek. Birok ane menen birge munu da eske tutu kerek. Bul jönündө jugoruda da söz bolgon. İstiğfar jana dualarga ko'ngil buru ötö ele zarur. Chin jürökten çıkkan istiğfar kelechekte günölerden da saktayıp Allah Ta'ala'nın rahimdulugunda kıymılga keltiret janaga jakındatat. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir uçurda munday deb aytgan. Arangardan kim uchun dua eshigi açılsa, al uchun meremduluk eshikleri açıldı deyi bergile. Allah Ta'ala'dan barinan kövrök talep kılına turgan nerse, bul andan den soluk jana amanchilikte suro. Allah Ta'ala'dan den soluk jana amanchilikte surap, anen baş panegine kiru kerek. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dua tuş kelip kalgan jana ali kele eleksiyonun karşısında fayda keltiret deb da aytgan. Ey Allah'ın pendeleri, dua kulunu özün görgön mildet kılıp algıla. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselam bir jerde munday deb aytat. Bilip koygula, kaydigerlik günösü, bu şey mandi günösünün katturak bolot. Al günö ulu jana korkunçlu bolot. Aleme tobo keltiruchu adam, kudum günö jasavagan adamday bolot. Kimde kim chin jürökten tobo keltirse, istiğfar kılsa, ketirgen günöler uchun kechirim surasa jana kelechekte günölerden saktanuga vada berse, al kudum günö jasavagan adamday. Kimde kim özü emne kılıp jatkanında bilbese, anda bul ötö ele korkunçlu ahval. Demek kaydigirlikte taştap salungar kerek. Biz emne kılıp jatabız jana bizden ar bir amalыбыз kanday deb bilişimiz kerek. Öz günöleringörden tobo keltirgile jana Allah Ta'aladan korkup turgula. Kimde kim tobo keltirip öz ahvalin reformalap oңдоп alsa, al başkalarga karaganda saktanıp alınat. Kıskası dua özü reformalap oңдой turgan jana Allah Ta'ala menen çinnik alaka baylanışın tuzo turgan adamga gana fayda keltirişi mümkün. Egerde Peygamber kimdir biro uchun şefaat kılsa, biro oşul şefaat kılıngan adam özünü reformalap oңдоп bolsa, jana kaydigirlik jaşosundan çıkpasa anda oşul şefaat aga fayda keltirbeyt. Allah Ta'ala duanın hakikatin bilu uchun bizge kuch kuvvet bersin. Chin jürökten Allah Ta'ala'nın aldına jiguluchulardan bololu. İstiğfarga ko'ngil burup, ketirgen günölerimiz uchun Allah Ta'ala'nın aldına jigilip, andan kechirim suragandardan bololu. Kelechekte günölerden saktanuga söz berip, anan al uchun jakshilap hareket kuluchulardan bololu. Bale kırsıktardı ketiru uchun Allah Ta'ala'nın aldına kabul bolo turgan sadagalarda beruchulardan bololu. Allah Ta'ala bizde her daim öz panasına alsın. Oşundoy elle ar bir düşmandan jana karşılaştığın ar bir çavulundan bizde saktap oşul çavuldarın öz zorunu kaytırsın. Biz her daim Allah Ta'ala'nın çin jürökten Allah Ta'ala'dan korku turgan pendelerinin bololu. Oşundoy ele vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselam'ın suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den dualarına murasker bolup, alardan ülüş aluçulardan bololu. Cuman jana digir namazından kiyin urmatu
Mar'i al-Bartavi Mirza'nın Cuvai Urmatu Saad'da al-Bartavi ayımden cenaza namazında okutam. Al-Damask şahrinden karıştı. Huş Arab degen jerde kaza tapkan. Anin uydu jiltu uchun koldanılgan gaz tutanıp ketgendigi sebeptu o't chigib qattiq kuyib ketgan. Ani beytapkan gali barishdi al jerde darilanuvning natijasida ancha yaxshi bo'lib ketgan. Ushul voqeaga ayabay sabr qilgan. Alloh taolaga maqtval qilib aytib mening alikdan turgan jana bordigina men Alloh taolaning taqdirine roziman deb aytdi. Biroq darigerden aytımında 4 günden keyin anin yuragi qarmab aga chida olmay 2017 yilning 10 yanvarında ko'z yumgan. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Hal 2014 yil o'z kiyosunun keyin bayat bergan ele. Biroq ixlostuluk jana turuqtuluk bo'yicha o'z kiyosu jana baldaridan o'zib ketgan bo'ldi. Anin kiyosu Mari Mirza munday deb aytadi. Bayat bergenden bir az minutdan keyin bo'yuna butib bo'yunda bar kezinde bir kunu tepkisten kulab ketgan jana bo'yundagi balasının ölüm korkunuchu payda bo'lib qoldi. Kechinde uqtaganda tushundi osmondan kimdir biri hech qo'rqpog'in Alloh taolo Umarkayni qo'rg'oy deb un salgan. O'shunda eğer ul to'rilsa aga Ahmad deb at qo'yamiz degan chechim chiqarildi. Anan o'shunday qildik. Anan o'shul balla 6 yoshga kirganda dal o'shul siyaqti tushdi. Osmonni ko'rib, osmondan Alloh taolo o'shul balani qo'rg'oy degan un keldi. Andan keyin bir kuni al bala menen kan yo'ldun jeginde ko'qsunan al bala qo'lun chiqarib yo'ldan o'ta boshladi. Buni ko'rib enesi o'z boshini qarmab ko'zlarini yumib oldi. Anan ko'zlarini ochganda al balasi butunday yamani sen yo'ldun nari jagina yetib qolgan bo'ldi. Jana qo'lun bulg'alab yatgan edi. O'shunda ko'rgan tushu esine tushdi. Anin kiyosu dagi munday deb aytadi. Yaxshiliklar bo'yicha o'zib ketuvchi inson bo'lchu. Men kimdir birovi qandaydir bir yaxshilik qiluvni o'ylab juvayma biz shunday qiluvimiz kerak deb aytmoqchi bo'lganimda ele almagada o'shunday o'y kelgan jana siz aga qarshi chiqmaysiz degan o'y menen aga amal qilib qo'ydim deb aytchu. Kiyosu Ali o'ylanib o'tirganda ele al o'shul yaxshilikni atkargan bo'lchu. Mana shu siyaqti voqealar bo'lmay turib bir dagi juma o'tmagan bo'lishi kerak deb aytadi. Germaniyada yashagan Musab Shaviri Mirza Atu Kiyovalasi munday deb aytadi. O'to taqvo jana jo'noqi ayol bo'lchu, hech kimga dushman bo'lgan emas. O'to martib qiluvchi inson bo'lchu. 2009-yildan tartib 2013-yilgacha kiyosu qamalgan vaqt aralig'ida qattiq emgaklanib o'z baldarining qursagini to'yg'izib bar degin baqqan jana muronku qarzdardida qaytargan. Har bir yaxshilikka birinchilardan bo'lib qatishchu bar degina merimduluk menen mamlik qilchu. Chandalarni har doim uzgultuksiz qaltirvay to'lovchi. Damaskka qarashtu hu sharaf degan aymoqda yerga berildi. Ana yerga beruvdan murda Ahmadi musulmonlar jana Ahmadi emaslar o'zincha janoza namozini o'qishgan. Alloh taolo marhumni kechirsin, anin darajalarin ko'tarsin. O'shunday ele anin urfaqlarinda jamoat jana xalifatga bekamalaqa baylanishdi tuzuga kuch-quvvat bersin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر